Hello, my country people. Hey, which pikin oil dey head? Make e come out. If you know say you be the pikin wey get oil for head, abeg come out like me. Can your Judy Ekwensu do it? Can your Judy Ekwensu do this? Can your Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ, the agadi nwanyị na boy boy, can she did it? Oh, Chineke me. If I say I no go laugh, I go dey laugh. See, oh, Judy Ekwensu olori buruku, husband snatcher, oloshi. Husband snatches. Husband gbabis gbabis. You gbab people husband. Ị na-ezu oshi, oshi cassava. My country people, e don set o, e don burst o. We say kasala don burst inside kasala. If no be kasala, no fit be like kasala. E dey shake for inside kasala. Abeg, if you never subscribe on Kasala, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you dey watch us on Facebook, abeg, press the button that said follow, share, comment, and like, guys. Ihe a na-eme adịrọ easy, ọ ga-adịcha easy in Jesus' name. Amen. Hey, this woman, God too love am. She too get luck. I am telling you, May Edochie get luck. Nothing this woman dey put hand wey no dey work. Yo, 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 and Judy Ekwensu dey ask say, ah, how she take dey do am? How she take dey meet these people? If you remember the comment that May Edochie wrote, he say, him thank God say men no be God. He say na because of wetin Yo, yo, yo do am, abandon am, he come find family and favor. Oh God. She come find family and friends. You see am? She now find family and friends. So I wish maybe wetin happen for no happen, e for no dey where e dey. Why e dey talk am? This is billionaire business partner. He make it clear to the guy. Say, come, I am not ready. I no dey into relationship. I never wan do. If I ready, I know. And truth, you know say she still dey process her divorce letter and all that. So she's not ready. But guys, get what? One small chekere property wey Yo, yo, yo and Judy Ekwensu don dey plan. They come dey iron. E get money wey they wan pay their papa. Their papa come promise dem say he go give them make they take buy their own house. Yo, yo, yo and Judy Ekwensu, una no dey shame? Una no even get small shame. Like, small. Una no get. As your papa old reach, you are supposed to be giving your father. You're supposed to be giving your father money. You are supposed to be taking care of your father. Your father is taking care of you and Mrs. Obasi. Hey! Abomination. Areme. Arụ emego. Arụ emego. You remember? Arụ emego. O mere. My country people, Yul Edochie and Judy Ekwensu, they no get hope for any other place. Only Pete Edochie money. Na they put eye. When Sarah come out and said Judy Austin is very lazy, people did not understand what she's saying. They go see job. They go give them appointment. She go ready, come call Judy Ekwensu. This woman never get up for bed. He say if you reach Judy Ekwensu house, everywhere dey smell. She cannot sweep. She cannot clean. She cannot cook. Una see as your store so big so, they say na so the body even dey heavy am. Whereas, people said if you reach May house, oh God, you go bless me, you sleep for ground. Everywhere is so clean. Everything is in touch. If I dey tell una say no be ordinary eye, you do, you take follow Judy Ekwensu. People go say na lie. No be juju. Na juju. It is a juju. Ah, na juju. Now, guess what? Make I give una to take cocoa. Make una share this video. Make I tell una how witchcraft take dey fail. How e take dey backfire them. Judy Ekwensu, tell people what happened in your village. Somebody confess you. They come tell you say make you come do cleansing, you run away. Inside last month, information wey reach our hand. The secret don expose. For where May dey krokro. So the guy come say he wan sell the property. In fact, he kind of give away. That house is kind of give away. He has a lot. Because, okay, that small one, me just sell am. But he wan sell am give somebody from Anambra State, his own people. Because the money wey they sell am, what they can 10 million. Something just like giveaway. You just want to do something for his community. E come be say, Yo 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 Papa, na he apply. When he see the Edochies, come say, "Ah, maybe na Yo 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 Papa." Make he give am to the father. My people, una no believe wetin happen. When he come, Judy Ekwensu and Yo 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 na he follow. Na they follow come the place. Follow come. Follow come. They don warn this guy say any important place wey dey go, no dey follow Judy, no dey take Judy Ekwensu follow body. Make I shock una. May say, "Ah, you want to give that house?" I say, "Na person for Anambra." I say, "Yeah, can you come in?" Then I say, "Yes." Then one of their friend, when he come from Umuoji, from Anambra State as well, he come come. My people, May was there. The billionaire partner was there. The other billionaire businessman was there. About four or five people was there, sitting down in the compound, waiting for the person to come and sign and do the transfer and just take the documents of the house. Everything is clean, well prepared. As if you see the house, very beautiful. Guys, guess what now? Guess what? The person when he entered the compound, it was Yo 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 and Judy Ekwensu. Make una listen o. May turn. The other man turn say, "Who be this?" Na him May just pass that side, he just comot. He no wan see them. Na him the boy come say, "I know this woman. No be you be Austin pikin, Moghalu family?" She say, "Yes." Say, "K, K, K, K. What are you doing here?" Na the man come say, "You know her?" He said, "Yes." Na the man come say, "I know na Judy Ekwensu, his girlfriend." He say, "No be that one he won't even talk." He say, "This woman?" I say, "Yes." He say they confess her for winch. Say she be pay am correct one. They give her list wetin he go buy. 2 months ago for village, he flowed, he no buy. If they say if they see am, if he never do the cleansing, and anybody wey come for that village, may not get anything to do with am. Ngwanu. Matter don end. They say all station case closed. They say make anybody not get anything to do with am if he no go do cleansing. Na the guy come say, "I am out of here. I am not going to, like, be around this person. This person na evil." Say this person na Ekwensu. He no go follow and do anything. I go say, "What are you talking about?" Na the guy come say, "Judy Ekwensu, use your mouth talk." Yo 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 come say dey lost. Na come say, "Yo Yo Yo, dey lost. I pity for you." 1 minute left. I pity for you. Well, well, because you no know who you dey follow. Say this woman na correct beans. You no tell, you say no tell answer. Why that kind thing go happen? You no go tell your partner wey two of una dey stay. Ah, I say, "Madam, you no try, you be devil." Na that I come explain everything, come give you. So he come tell you say the only thing wey he go do now is to give am that man wey dey for their village, juju native doctor. Na him gather the list of wetin they give Judy Ekwensu. Because you are a young man and you are trapped to this woman, I will do you a favor. Buy those things and do the cleansing. If not, any man wey he follow am, we never progress. We never get anything. We never be rich. You downfall, calamity. You just dey name everything. They say you come begin cry, come dey shake. That's okay. You never see anything yet. My people, na so the meeting destroy. Na the man say, "No, he no want deal with you people. I'm not dealing with you guys. You guys go." Na so I take pursue them o. Just like that. Na so Yul Edochie take miss everything again because of Judy Ekwensu. You see what we told him? Yo, yo, yo. You don't know what you have until you lose it. He lose again, no? All station close. No case to answer. My people, na so the matter carry reach today o. I go see you guys on my next video. Don't forget to share this video. Don't forget to like. Don't forget to leave your comment for the comment section. Judy Ekwensu, the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ, the Destiny and Joy Kpaya, You dey kpai yo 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 destiny dey go. You dey drag them down. All the Edochie's family. Since they no wan learn, good for them.